Hare Krishna everyone. We are learning Narada Bhakti Sutra. We have completed 15 verses. Today we will learn from 16th verse onwards. So all of you repeat after me. Puja Adishu पूजादिषु Anuragaha अनुरागः iti इति Parasharyaha. पारमाशर्यः Puja Adishu Anuraga iti Parasharyaha. पूजादिषु अनुराग इति पाराशर्यः Translation. Srila Vyasadeva, the son of Parashara Muni, says that bhakti is fond attachment for worshipping the Lord in various ways. Let us say in the tune. Puja adishu anuraga iti parasharyaha. पूजादिषु Puja adishu anuraga iti parasharyaha. पूजादिषु अनुरागः Verse 17. Katha adishu iti gargaha. Katha adishu iti gargaha. Garga Muni says that bhakti is fondness for narrations about the Lord, by the Lord, and so on. Katha adishu iti gargaha. Katha adishu iti gargaha. Verse number 18. Atmarati avirodhena iti Shandilyaha. Atmarati avirodhena iti Shandilyaha. Shandilya Muni says that bhakti is unconditional devotion to the Supreme Personality of Godhead. Atmarati avirodhena iti Shandilyaha. Atmarati avirodhena iti Shandilyaha. A very beautiful stotra worth pondering. Naradaha tu tat arpita akhila acharata tat vismarane parama vyakulata iti. Translation देख लेंगे. Narada says, however, that bhakti consists of offering
one's every act to the Supreme Lord and feeling extreme distress in forgetting the Lord. Naradastu tat arpita akhila. Narada Even you can say Naradatu tat arpita akhila. Acharata tat vismarane. Acharata tat vismarane. परम व्याकुलता इति. परम व्याकुलता इति. थोड़ा बड़ा श्लोक है, फिर भी एक ही ब्रेथ में बोलने की प्रयत्न करना. दैट इज द ब्यूटी. नारदत्तु तत् अर्पित अखिल आचरता तत् विस्मरणे परम व्याकुलता इति. नारदतु अर्पित अखिल आचरत तत्स्मरणे परमा व्याकुलता इति. नारदस्तु तत् अर्पित अखिल आचरता तत् विस्मरणे परम व्याकुलता इति. नारदतु तत् अखिल आचरता तत्स्मरणे परम व्याकुलता इति. Verse number 20. मुझे translation. Oh, Narada, I think I read. Anyway, I will read again because it is a very important shloka. Narada, however, says that bhakti consists of offering one's every act to the Supreme Lord and feeling extreme distress in forgetting Him. Asti evam bhakti is precisely that. Asti evam Verse 21. Yatha vraja gopikanam. Yatha vraja gopikanam. The topmost example of such bhakti is seen in the gopis of Vraja. Yatha vraja gopikanam. Yatha vraja gopikanam. Verse 22. Tatra api na mahatmya jnana vismruti apavadaha. Tatra api na mahatmya jnana vismruti apavadaha. Tatra api na mahatmya jnana vismruti apavadaha.
तत्र अपि तत्रापि न महात्मय ज्ञानविस्मृति अपवादः। अपवादः। Translation देखेंगे. Even in the case of gopis, one cannot criticize them for forgetting the Lord's greatness. Tatra api na mahatmya jnana vismriti apavadaha. ज्ञानविस्मृति Tatrapi na mahatmya jnana vismriti apavadaha. तत्रापि न महात्मय ज्ञानविस्मृति अपवादः। Sutra 23. Tat तत् vihinam विहीनं jaranam चाराणाम् iva. इव Tat vihinam jaranam iva. चाराणामिव। On the other hand, displays of devotion without knowledge of God's greatness are no better than the affairs of illicit lovers. Tat vihinam jaranam iva. चाराणामिव Tat vihinam jaranam iva. विहीनं चाराणामिव। Verse number 24. Na asti न अस्ति eva एव tasmin तस्मिन् tat sukha तत्सुखः sukhitvam. सुखितम् Na asti eva tasmin न अस्त्येव तस्मिन् tat sukha sukhitvam. तत्सुखितम् Na asti eva tasmin tat sukha sukhitvam. न अस्त्येव तस्मिन् सुखः Translation. In such false devotion, one does not find pleasure exclusively in the Lord's pleasure. Nasti eva tasmin tat sukha sukhitvam. सुखित्वम् Na asti eva tasmin tat sukha sukhitvam. Verse 25. Satu karma jnana yogebhyaha api adhikatara ra bolna hai. Satu karma jnana yogebhyaha api adhikatara. Satu karma jnana yogebhya api adhikatara. Whenever we are pausing there, we have to say yogebhyaha.
we are not passing, we have to say yogebhya only. H will become silent. Translation: pure devotional service, on the other hand, is far superior to fruity work, philosophical speculation, and mystic yoga. सा तु कर्म ज्ञान योगेभ्य अपि अधिकतरा साधु कर्म ज्ञान योगेभ्यः अपि Katara. सा तु कर्म ज्ञान योगेभ्य अपि अधिकतरा साधु कर्म ज्ञान योगेभ्यः अपि verse 26 फल रूपत्वात् रूपत्वात् फल रूपत्वात् फलरूपत्वात् after all bhakti is the fruit of all endeavor फल रूपत्वात् verse 27 ईश्वरस्य अपि अभिमान द्वेषित्वात् दैन्य प्रियत्वाच्च ईश्वरस्य अपि अभिमान द्वेषित्वात् दैन्य प्रियत्वाच्च ईश्वरस्यापि अभिमान द्वेषित्वात् दैन्य प्रियत्वच्च Translation: furthermore, the Lord dislikes the proud, but is pleased with the humble. ईश्वरस्य अपि अभिमान द्वेषित्वात् दैन्य प्रियत्वाच्च ईश्वरस्य अपि अभिमान द्वेषित्वात् दैन्य प्रियत्वाच्च verse 28 तस्याः ज्ञानम् एव साधनम् इति एके तस्या ज्ञानम् एव साधनम् इति एके तस्या ज्ञानमेव साधनम् इति एके Some say that knowledge is the means for developing devotion. तस्या ज्ञानमेव साधनम् इति एके
तस्या ज्ञानमेव साधनम् इति एके तस्याज्ञानमेव साधनमिति एके Verse 29. Anyonya अन्योन्य आश्रयत्वम् आश्रयत्वम् इति इति अन्ये अन्ये अन्योन्य आश्रयत्वम् इति अन्ये अन्योन्यासरत्वम् इति अन्ये others considered bhakti and knowledge interdependent. Anyonya ashrayatvam iti anye आश्रयत्वम् इति अन्ये Anyonya ashrayatvam iti anye अन्योन्याश्रयत्वम् इति अन्ये Verse number 30. Swayam स्वयं phala फल rupata रूपता iti इति brahma kumaraha. ब्रह्मकुमारः Brahma is not highlighted here in red, but that is part of shloka. Swayam phala rupata iti brahma kumaraha. स्वयं फलरूपता इति ब्रह्मकुमारः But the son of Brahma, that is Narada, says that bhakti is its own fruits. Swayam phala rupata iti brahma kumaraha. स्वयं फलरूपता इति ब्रह्मकुमारः Swayam phala rupata iti brahma kumaraha. स्वयं फलरूपता इति ब्रह्मकुमारः Raja राजा griha bhojana adishu आदिषु tatha तथा eva एव drishtatvat दृष्टत्वात् rajagriha bhojana adishu राजगृहभोजनादिषु तथा एव दृष्टत्वात् तथा एव दृष्टत्वात् राजगृह भोजन आदिषु तथा एव दृष्टत्वात् राजगृहभोजन आदिषु तथा एव दृष्टत्वात् This is illustrated by the examples of a royal palace, a meal, and so on. Rajagriha bhojana adishu tatha drishtatvat. राजगृहभोजनादिषु तथा एव दृष्टत्वात् राजगृह भोजन आदिषु तथा एव दृष्टत्वात् राजगृहभोजनादिषु तथा एव दृष्टत्वात् Verse 32. न तेन न तेन राजा राजा परितोषः परितोषः क्षुधा क्षुधा शान्तिः शान्तिः वा वा न तेन राजपरितोषः
नातेन राजपरितोषः क्षुधा शांति शांति वा क्षुधा शान्ति वा शान्ति वा न तेन राजपरितोषः परितोष क्षुधा शांति वा नातेन राजपरितोषः शान्ति वा शान्ति वा शांति वा और शांतिर वा बोल सकता है. डोंट से शांति ही वा. Okay, similarly paritoshaha will become paritosha. Translation: a king is not only really satisfied just by seeing a palace, nor can someone placate his hunger just by looking at a meal. न तेन राजा परितोष क्षुधा शांति वा नातेन राजपरितोष शान्ति वा न तेन राजा परितोष क्षुधा शांति वा नातेन शान्ति वा We will revise the verses once. I will chant, all of you listen. From 16 to 32. I will be now revising shlokas learned today. Sutra 16 to 32. All of you listen carefully and note down the pronunciations. Puja adishu anuraga iti parasharyaha. Sutra 17. Katha adishu iti gargaha. Sutra 18. Atmarati avirodhena iti shandilyaha. Verse 19. Naradastu tat arpita akhila acharata tat vismarane parama vyakulata iti. 20th verse. Asti evam evam. 21st. Yatha vraja gopikanam. 22. फिर नीचे और ले. तत्र अपि न माहात्म्य ज्ञान विस्मृति अपवादः. 23. तद्विहीनं जाराणाम् इव. 24. न अस्ति एव तस्मिन् तत्सुखसुखित्वम्. Verse 25. सा तु कर्म ज्ञान योगेभ्य अपि अधिकतरा. Verse 26. फलरूपत्वात्. Verse 27. ईश्वरस्य अपि अभिमानद्वेषित्वात् दैन्यप्रियत्वच्च. Verse 28. तस्या ज्ञानमेव साधनम् इति एके. Verse 29. अन्योन्य आश्रयत्वम् इति अन्ये. Verse 30. स्वयं फलरूपता इति कुमारः ब्रह्मकुमारः. Verse 31.
राजगृह भोजन आदिषु तथा एव दृष्टत्वात् न तेन राजपरितोष क्षुधा शान्ति वा. Let us conclude. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare.